В театрально-концертном зале Грозного прошёл концерт братьев Ризавди и Шарпуди Исмаиловых. Почётными гостями вечера стали глава Чечни Рамзан Кадыров, президент регионального фонда имени первого президента Аймани Энисиевна и супруга главы региона Медни Мусаевна. Также поддержать своих коллег в знаменательный день прибыл народный артист Чечни Валид Дагаев, заслуженная артистка России Макка Межиева и другие звёзды чеченской эстрады. Они исполнили песни о мужестве, героизме, мудрости и чистой любви к матерям и своей родине. Выступая перед собравшимися, Рамзан Кадыров отметил важную роль братьев Исмаиловых в возрождении национальной культуры. Умение играть на исконно чеченском музыкальном инструменте и верность выбранной дороге позволили им стать народными любимцами, отметил глава Чечни. Вай ма-хаъара догӀана, масех шо зама хьалха вай махкахь культура бохуш долу дош диснера, цуьнан гондӀа долуш и культура хилийта, и культура догӀана бохучун маьӀна тӀехь вай дицдала хьадогӀуш долу зама дагайогӀу вайн догӀана. Ткъа тахана догӀана, и культура белхалош вай тӀекхуьуш болчарна массарна а гойтуш ду-кх догӀана, тӀаккха гӀиллакх муха хила деза. Тахана вай хӀокху чу гулдалар догӀана, вайна, вай дай гӀиллакхаш, вай дай гӀуллакхаш, вай Ӏадаташ вайна дезаш хиларх терра, тӀаккха вайна, вай сайнаш тӀехь болуш болу кегий нах, карахь дечиг-пондар а болуш, коьртахь холхазан куй а болуш, тӀедоьхна нохчийн духар а долуш, дӀаолуш нохчийн мукъамаш а болуш догӀана, иза хилар, и дезарна вовшахкхетта ду-кх вай догӀана. Валлахь, баккъала а бакъдолуш догӀана, валидар баккхий хуьлуш бохуш Дала а догӀана, хан яхйолу кхин догӀана. ТӀаккха вай масех бен догӀана, дечиг-пондар лохуш догӀана, кехат-пондар лохуш баккхий нах бисина бац вай. Уьш дӀаболуш бу-кх хӀинца догӀана, бохург ду баккхий хилча, тӀаккха могушалла ца хуьлу хьуна мичча хенахь догӀана, хьан варера гӀолла догӀана, ала догӀана, хьакхайкха йиш ца хуьлу. ХӀун дийр дара те бохуш, аса дуккха а ойла а йина догӀана, культура белхалошца ойла а йина, тахана хӀокху лаьтташ болу кегий нах догӀана, Шарпуди, Ризавди хьалха а волуш, илли тоба а догӀана. Иза вай къоман догӀана тӀаьхье ю догӀана, иза вай массо а воккха вен везаш. Уьш хилар, тӀаккха цара и болх лелабар, и болх лело атта а дац, дийнахь, буса къахьоьгуш, иза тӀехь болх беш шен дахар, дуьззина иза балхана дӀа а делла, хӀинца догӀана, вайна валис олуш хилар догӀана, 57 шо хан ю ша хьан цхьа дечиг-пондар лелош волу аьлла. Иза догӀана бӀаьрса гуш воцуш, шен къоман догӀана, и дечиг-пондар кара а эцна, валис ма-аллара догӀана, машаран герз машар буьйцуш, къонахой, даймохк, нана, йоӀ хестош хьавогӀуш ву догӀана, иза догӀана, цунна Дала делла дика ду-кх догӀана, Дала догӀана, кхин дуккха а ваха войла хьо тхуна. ХӀокху соьца догӀана, ас догӀана, Шарпуди, Ризавди илли ладугӀу ас хьайн нана а ялийна, амана хьо марша вогӀийла. ТӀаккха догӀана, хӀоранна шен нана дукха еза. ТӀаккха хӀоранна шен нана дика хир делахь суна, хӀора вай махкахь ехаш йолу зуда, йоӀ, йиша догӀана, тхайн нана санна догӀана, дикачу денан дика йоӀ хилла, берийн дика нана хилла, мардена, марнанна дика нус хилла. ТӀаккха туннана меллиг дика хилла хилла ара догӀана, дехар дара со догӀана, валлахи догӀана, ас баккъала догӀана. Нана хасто еза, нана еза, еза догӀана, вай массарна догӀана, динехь дуьйцуш хеза, ненан кошка кӀелахь ялсамане делахь догӀана, сан нана цхьа тамашийна исбаьхьа догӀана, шен гӀиллакх долуш, кӀеда мерза йолуш, массо а догӀана, тегах шен цхьаьна бен дог догӀана, лаза ца деза моьттуш, морах дог леш догӀана, дика йоӀ ма Дала дукха яхьйойла хьо, Дала догӀана, хьуна санна езийла хьо догӀана, маца Далла догӀана, Дала хьо Дала дукха езар ву хаьа суна, хӀунда аьлча хӀора дийнахь ахь догӀана, бо берийн, гӀийла мишнех дог хьоьсту ахь догӀана, хӀора дийнахь ахь деш долу нийяташ хаьа суна догӀана, тӀаккха хӀора дийнахь тхо мел хьийза ду хаьа суна догӀана, хӀокхе гӀо доцу хьама де, хӀокхе гӀо бохуш догӀана, дика болх бе бохуш догӀана, Дала догӀана, ахь тахана ма бара дика болх беш, Дала дукха яхьйойла хьо догӀана. ТӀаккха Шарпуди, тӀаккха Макка Межидов, амана дукха дезаш догӀана, илли олуш, эшар лохуш шиъ дисна ду догӀана. Тхуна а дукха беза, ма хьуна дукха беза бохуш догӀана. Высшая награда республики догӀана, орден Кадырова луш, совет ду цигахь догӀана. ТӀаккха амано догӀана цигахь, как догӀана президент регионального общественного фонда имени Ахмат-Хаджи Кадыров, и совет юкъа йогӀуш догӀана, шен голос йолуш ю цу юкъахь догӀана. ТӀаккха соьга, Ӏийсага, Исламега, нагахь аша догӀана, поддержать ша яхь, большинство вай поддержка хир ю догӀана, тӀаккха вай догӀана, Шарпудина орден Кадырова лур ю аьлла догӀана. Амано комментарий дина. Указ главы Чеченской Республики. За выдающийся вклад в развитие культуры и искусства, многолетнюю творческую деятельность, получивший общественное признание, награждается орденом Кадырова Исмаилов Шарпуддин Нажмутдинович, народный артист Чеченской Республики.